saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 7 sya mũthenya, nĩ na wĩkwatyo kana nũendee kũtinda nesa wakana wa ũmũnthĩ, matukũ 21 mweinĩ wa katano mwakanĩ wa 2026. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Na twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwendeka kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana alikĩlĩle katĩ kwĩsĩla mbungenĩ kũmina thĩna ũla wĩvo wa ngalama nene ya mauta ma ngalĩ vaa Kenya, ala matumĩte ngalama ya mĩkalĩle yambata. James Kĩmanthi Mbalũka aineena wodinĩ ya Ngũũ Masũmba kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua kaũntĩ ya Makueni nũwĩtie kana President Ruto ndosete na ũito thĩna ũũ, o na kwĩthĩwa aĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũkosoa silikalĩ mbĩtu, vala ĩngĩ watũla mbunge ya katĩ mũtĩ kwa kwĩthĩwa ĩte na wendi wa kwĩtaana ene nthĩ. Aka tũkamwĩthukĩĩsya. Na ũla wĩ State House nĩ syĩndũ ilĩ tofauti. Ĩw'ene kana ti w'o? Yu mũtumĩa wasya nĩ ta kĩw'ũ na mauta. Nũndũ ĩvinda yĩu nĩngũlilikana Ruto nĩwatwĩie kana thĩna wa mauta kwambata nĩ kwĩtha vekĩtwe taxes. 50% ya taxes ya thooa wa mauta nĩ taxes. Na akũlya mũsumbĩ wĩtawa Uhuru ĩvinda yĩu avete taxes isu nĩ kenda andũ maeke ũthĩna nĩ thooa wa kyaũ? I also want to tell the same president today, advise yourself. Go and pick the same clip that you spoke that time and now listen to yourself and advise yourself. Shukisha, shukisha bei ya mafuta, kwa sababu tunajua the cost of fuel is less than 120 per liter. Sasa wewe ukituletea bei ya 230, unataka tufanye namna gani? Nenda usikize ile clip uliongea ukiwa vice president na ile clip ya saa hizi ukiwa president and advise yourself. He does not need any advice. He does not need any advice. Yeye mwenyewe ajiite mkutano, ajisikize na atoke nje afanye the right thing. Kabisa. Ĩw'ene kana ti w'o? Yu nengĩ alikile kwĩka totesi. Na nĩwe mwene watwathie. Ndũtonya ũtwatha Yelusaleme na saa syavika wĩtũtwaa ĩianĩ ya mwaki. Haiwezekani. Mimi nilikuwa natarajia wabunge ambao wako katika bunge ya saa hii waitane mkutano ya dharura. Waitane wakae, waambie president, "Tumekupatia formula ya kushukisha mafuta." Hakuna mtu amefanya anything. Because these MPs don't care about us. Wote they don't care about us. And no wonder last time walitengeneza finance bill ambayo haikushughulikia wananchi. Hawa watu mpaka wa leo hawajaelewa shida za wananchi. Na ndio sababu tunasema wabunge ambao wako kwa bunge lazima waende nyumbani. Kavindanĩ kaa ũneenany'a mũvyũ ĩũlũ wa mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa ũthũkũmi wa 2026, 2027 ũendee, mbunge nene nĩyakũlw'a kũtwaa ĩseso ya kwosa mawoni ma ene nthĩ kwelekela mũtalatala ũsu. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ ndongoi ya aka kaũntinĩ ya Masakũ Mũandu Joyce Kamene Kasembe, na vala aineena na vilingi wa maũvoo waweta kana ayumbe nĩmaĩlĩte kũtembea nthĩnĩ wa ilio mbunge maimaelesya ene nthĩ syĩndũ ila syĩ nthĩnĩ wa mũtalatala ũũ. Ta ambunge onthe no mbaka tĩthĩelewe responsible ngewa ya finance bill. Maikaekanĩsye na ka sector kana ka clique o ka andũ 18. Kĩla mwene nthĩ, kĩla kona, tũneenanie mo, make sure kĩla mũmbunge watũmwa tĩtavany'e ũvoo wa 2025, 2026 budget ĩla ĩkũsomwa, mbesa isu tĩkũlanĩtye nesa nĩ sector syĩkũ ila tĩũtila mbesa nĩ kenda wĩthĩe mwene nthĩ ndekũũmĩw'a na budget nene na ngalama ii syonthe siitũmĩka tĩikwona value for our money. No mbaka tũneenany'e ũndũ ũũ na ĩkenda tũkwate lasting solution, nũndũ maũndũ maendee naĩ. Truly, ketha andũ nĩmatonya ũvunga mawĩa mĩthenya ĩlĩ, na syana siyũthi wĩanĩ, siyũthi masukulu, tionany'a ta nthĩ tũendee naĩ. Na ĩtũekane na ngewa ya syama, ĩĩ nĩ nthĩ. Nthĩ ĩno yĩkalaa mũndũ w'onthe wa kĩla kyama. No mbaka twĩkale nthĩ, tumanie differences sitũ na tivetanga siasa na tũisisya ũndũ tiũtethya mwene nthĩ, nũndũ nũkũkaya na nĩtwene nesa tũendee naĩ. Kũngĩ nĩ kana ĩseso ya kũmantha ĩla mĩĩ ya mũndũ mũka wa ũkũũ wa myaka 35 na mwanake wa ũkũũ wa myaka 20 ala manakwatiwe nĩ kĩng'ang'i ũsĩnĩ wa Athi kũya sub-location ya Nzeveni, ward ya Mavindini, kaũntinĩ ya Makueni, nĩyalika mũthenya wa kelĩ ũmũnthĩ ĩtina wa kĩthito kya ene nthĩ na mũvea wa Red Cross kũlea kũsyaa matunda kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Amwe ma andũ ma mũsyĩ maineena na vilingi wa maũvoo nĩmamyenda silikalĩ ĩlikĩlĩle katĩ na kũmatetheesya kũmantha mĩĩ ya endwa moo mayĩendeea na kwonany'a wia wa kũlea kũmĩkwata ethĩwa matambya ma mĩtũkĩ maivikĩa na kwoswa. Jacob Kyalo ena ĩlivoti. Nĩ ũsĩnĩ ũũ wa Athi vala yu walyũkĩte na kwĩthĩa kĩĩo kũya ekali ma kĩsio kya Nzeveni na Ĩlengi ĩla ĩ kaũndinĩ ya Kitui ĩtina wa mĩsyĩ ĩlĩ kwasya endwa moo ĩtina wa kũvithũkĩwa nĩ kĩng'ang'i kwĩ mũthenyanĩ wa wakelĩ wa kyumwa kĩĩ, vala mũndũ mũka ũsu wautaa kĩw'ũ na ĩng'oi aumĩte Ĩlengi kaũndinĩ mũtũi ya Kitui na avithũkĩwa nĩ kĩng'ang'i na kũawa vau kwa vau. Kuna mama mmoja alitoka upande wa Kitui, ng'ambo ile nyingine, akiwa anakuja kuchota maji hapa mtoni, na kwa bahati mbaya akawa ameshikwa na mamba na kuingizwa ndani ya mto. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlĩngĩsĩ kĩu vala nake mwanake ũmwe ũla umĩte vaa kaũndinĩ ya Makueni, ũla umĩte kĩsionĩ kya Nzeveni, ũla nake wa ũtumonĩ wa ũsĩnĩ ũũ wa Athi, ĩla woonie mũndũ mũka ũsu avithũkĩwa nĩ kĩng'ang'i, nĩwalikile kĩw'ũnĩ nĩ kana amwovosye, ĩndĩ o nake avithũkĩwa nĩ kĩng'ang'i na avikĩa kũawa vau kwa vau. Kijana, sasa kijana ambaye kwa jina anaitwa Chumbu Makau aliweza kuona huruma na kupenda kuokoa yule mama kwa sababu alikuwa anaonekana akibebwa na mamba. Kijana akatumbukia kwa mto. Wakati alipotumbukia tu, hakuweza kuonekana mpaka saa hii. Yu ekali ma isio ithi sithengeanĩe na ũsĩ wa Athi maineena na vilingi wa maũvoo nĩmaweta kana ta methĩĩtwe maikala na wia ĩtina wa kwĩthĩa ũsĩ ũũ wĩthĩĩtwe wĩ na ing'ang'i mbingĩ ila syĩthĩĩtwe syĩmavithũkĩa mavinda kwa mavinda na kũmekĩa wia kavindanĩ kala mekuta kĩw'ũ nthĩnĩ wa ũsĩ ũsu. Mimi ndio baba mwenye kijana mwenye alizama kwa maji ambaye anatafutwa mpaka saa hii. Na kama familia, tunasikia kuumia maana tumepoteza. Na tungeomba kama tungesaidiwa na wananchi na serikali, tuweze kumpata hata kama amefariki. Kijana wetu alikuwa kijana mchangamfu, alikuwa kijana mwenye bidii na alipenda sana kusaidia. Ene nthĩ isionĩ ii o ũndũ ũmwe na ndongoi nĩmatũla mũtĩ mũvea wa KWS kwa kĩla mekũweta kana ta methĩĩtwe mena kĩkono mũno na mate kwosa matambya ala maĩlĩte ma kũsianĩa ene nthĩ na ing'ang'i nthĩnĩ wa ũsĩ ũũ. Andũ ma KWS mooka mainatetheesya, na nĩmo maĩlĩte ĩntha mena syĩndũ sya kũmantha andũ, na andũ maendee na kwĩmanthĩa andũ moo o matonya ũkwatwa nĩ ing'ang'i ĩngĩ. Na kwondũ wou, mbee nĩngũkũlya KWS ĩthamye ing'ang'i na yĩnthwe na nzĩa ya kwĩkala na ing'ang'i syoo kũla kũte andũ, matwae kũla ũsĩ ũtavakene na andũ, nũndũ mo metwĩa twĩmanyĩsye kwĩkala na ing'ang'i na twĩmanyĩsye ũndũ tũkatũaa nasyo. Na nĩenda kwasya kana asu mekutaa kĩw'ũ vau ngalĩko sya Nzeveni mataĩlĩte ĩnthwa matutĩla vo, keka silanga watho wake nĩwathelile. Na kwondũ wou, ethĩwa KWS ndĩkwĩka ũndũ ĩũlũ wa ũndũ ũũ, no mpaka twose mĩvango ya mĩtwaa kotinĩ, na kenda wĩthĩe andũ aa mbee nĩmaĩvwa na nĩyaũngamw'a kũendeea na kwĩnthwa na ing'eng'i kũla itaĩlĩte kwĩnthwa. Yu silikalĩ no nginya yose matambya ala maĩlĩte ma kũsiĩa ene nthĩ ala mavakanĩte na ũsĩ ũũ wa Athi, kwa kwĩtha kĩla mũthenya wĩthĩĩtwe kĩĩo kwĩ ene nthĩ, na mũno ala mavakene na ũsĩ ũũ wa Athi, ala makuma kaũndinĩ ya Kitui na kaũndinĩ ya Makueni, kwa kwĩtha indo syoo syĩthĩĩtwe siilĩka, o ũndũ ũmwe na lĩu ũla methĩĩtwe mavandĩte ũtee wa ũsĩ ũũ wa Athi ũilĩka nĩ nyamũ sya kĩtheka. Hujui kama mamba amekutegea hapa, unaogopa. Hata ukichelewa, tuseme, masaa ingine sokoni, Ikifika saa 1, hata kuelekea nyumbani unaogopa juu ya inaitwa kiboko. Inakubidi unatoka sokoni, hata kama uko na kazi, unafunga mapema. Kuma vaa kaũndĩnĩ ya Makueni, ngĩripoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Jacob Kyalo. Mũvea Jacob Kyalo, na ĩndĩ twĩkwatya kana ĩseso yĩu nĩyũsyaa matunda, twĩnengane ũkiakisyo wĩ mwanya kwĩ ala matiiwe nĩ endwa esu elĩ moo. Ndũkathi vaasa, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso wete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthenya nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthenya ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku, CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, Ovama Smart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthenya ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala, Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii, Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthenya ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau nĩ Ũthika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau King's Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthenya Wote, Morning Glory, na o ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui, Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthenya ndethĩwa Mombasa, Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthenya ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthenya, na nĩ wa Nthenya Herbal Clinic. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya aĩmi ala maimaa nĩma ĩte ya kũtũmĩa ndawa kana agroecology nĩmakũlya silikalĩ ĩmalilikane ĩla ĩkũtheesya thooa wa fertilizer kana syĩndũ sya kwĩkĩa mĩũndanĩ kwĩsĩla kũtheesya thooa wa mbolea ĩte na sumu kana syĩndũ sya kwĩkĩa mũũndanĩ ila ite na sumu matũmĩaa nĩmanĩ yoo nĩ kana kũvikĩĩa kũmyaĩlya. Maineena nthĩnĩ wa ĩseso ya kũsomethya aĩmi yĩla ĩtwaĩiwe ũtũinĩ wa Mbakoni, ward ya Kee, kaũntĩ ya Makueni, ĩngĩ aĩmi aa nĩmakũlilye silikalĩ ila nene na sya kaũntĩ kũmatetheesya kũkwata soko wa ngetha yoo o ũndũ ũmwe na kũmavathĩa kũla mekũthoosya syĩndũ syoo ũvathũkanu na ala angĩ meũthoosya syĩndũ iĩmĩtwe na ndawa. Na nikafikiria juu ya wakulima wetu. Nikaona tu katika county, ile fertilizer tunapata, hatupati organic fertilizer. Na wakulima wameikubali. Tumeiona, tukaambiwa their advantages, na tukasoma sana. Mimi waziri, nauliza, inawezekana kweli, kama vile mnatuletea fertilizer subsidy, alongside with that synthetic fertilizer, mnaweza kweli, tunawatuma? Alongside that, kukuwe pia na organic fertilizer. Because when we go to our shops, we can buy organic chemicals, but we cannot get the organic fertilizer subsidized. Twaomba ikuwe. So that we can practice agroecology, in that we want to provide the community with safe food, food which we are not using actually chemicals to make it. So we wanted to organize, that is to unite Machakos, Kitui and Makueni. So when you hear that we are in Makueni, please just give us the support which is needed. Kũngĩ nĩ kana atandĩthya sokonĩ wa Kongowea nĩmaelesya kana nĩmekumbĩlilwe nĩ ngalama nene kavindanĩ kala kũkũsĩĩwe mũkomo wa ngalĩ kwa mĩthenya ĩlĩ nĩ kumana na kwĩthĩwa malĩ sokonĩ ũsu ĩtekũlika ũndũ vaĩlĩte. Maineena na Mũtongoi TV, atandĩthya nĩmawetie kana viasala yĩ nthĩ mũno mayĩkaĩla silikalĩ kũtheesya thooa wa mauta, na vala maelesya kana yu nĩmalasimĩkie kũvandya thooa wa syĩndũ, ũndũ ũla mekũelesya kana nũkũvinyĩĩa athooi. Angelina Musee ena maũvoo. Atandĩthya aa maineena na vilingi wa maũvoo nĩmaelesya kana nĩmalikie ngalama nene kavindanĩ kala kwĩ na mũkomo wa ngalĩ, nĩkwĩthĩwa malĩ ĩyũlikaa sokonĩ, ũndũ ũla ũsukumĩĩisye kũkwama kwa viasala syoo. Hali ya kĩwĩa kwĩna ũmũ nũndũ wa kwĩna mathĩna ma mĩio kũlika nũndũ wa ngalĩ na maandamano mazũĩte kyaũ malĩ kũlika sokonĩ. Ĩĩ, kwoou kĩwĩa kwĩna mathĩna ma kĩwĩa. Kwanza jana ndo kumekuwa kubaya zaidi, ambapo leo ndio kumeanza kufufuka, lakini si sana. Kwa hiyo tunaomba hii serikali iangalie mnyonge, wanyonge kama sisi, wabangaizaji kama sisi. Nĩmaelesye kana kwa oyu viasala syĩ nthĩ mũno nĩ kumana na kũvanda kwa ngalama ya mauta. Maelesye kana ũmũnthĩ malĩ ĩla yalika sokonĩ mamĩkwata kwa thooa wĩ ĩũlũ mũno. Biashara ya oyu na ya vu ĩtina yoneka yĩ ngũmũ mũno nũndũ wa maisha kũlingana na syĩndũ ũndũ ila itetwa mathooa me ĩũlũ mũno nũndũ wa transport, mauta me o ĩũlũ, nũndũ wa mauta me ĩũlũ no mbika syĩndũ nasyo syavanda. Kwoou syĩndũ syonthe na maisha ma oyu mo namo mo ĩũlũ nũndũ wa kĩla kĩndũ kyonthe kĩ o ĩũlũ. Lakini tangu mafuta yapande, kusema ukweli, hatuoni tunachofanya. Hamna kazi kabisa. Tunashindwa hata magari yakija, bei iko juu na wanunuzi hatupati. Unakuta sasa maisha yako juu. Nĩmakũlya silikalĩ ĩvikĩĩe kũtheesya thooa wa mauta nĩ kana kũmwĩtana mwene nthĩ kwĩkũmbĩlwa nĩ mũkuo mũnene wa ngalama ya mĩkalĩle. Maiweta kana yu nĩmalasimĩkie kũvandya thooa wa syĩndũ nĩ kana kũkwata vaita. Biashara, ukiangalia miaka ya nyuma, biashara ilikuwa nzuri kabisa na mafuta yalikuwa chini, lakini wakati mafuta yamepanda, kusema ukweli, maisha yako juu. Na tulikuwa twaomba serikali itusaidie mafuta yashuke. Ndio hivyo, hali ya biashara hapa imekuwa ni taabu. Ukiangalia, ukija kwa viazi, viazi imekuwa customer hakuna. Ukienda kwa vitunguu, vitunguu pia imepanda, wateja ni kidogo. Hata sisi wabangaizaji wenye kuja kubangaiza imekuwa hatupati kitu, tukitoka hatuna hata pesa ya kukula. Sasa tutafanyaje serikali? Tunaomba tu serikali ipunguze bei ya mafuta ili mwananchi aweze kujiumudu kimaisha. Yu twĩvoya kwa silikalĩ yu no makĩtie matheesye mauta kenda wĩthĩe nasyo syĩndũ syĩkata, nasyo syĩndũ wĩthĩe nasyo no syathooa mathooa, kenda wĩthĩe maisha namo masyoka nthĩ. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau twĩkĩla ngithyo vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Maũvoo angĩ ta au makwatasya lilika mwendonĩ wa saa 1 na saa 3 sya wĩoo. Nĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu sitũ ila siatĩĩte. Tiwa nesa, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ.